Lugupeetud lõimumisvaldkonna asjatundjad, väga austatud konverentsil osalejad. Mul on väga suur rõõm teid tervitada sellel rahvusvahelisel konverentsil Minu kodu, meie kodu, mis meid ühendab mitmekultuurilises ühiskonnas. Ma usun, et pole paremat aega siin nende teemade üle arutamiseks, kui seda on meie Eesti Vabariigi 100. Sünnipäeva aasta. Ma tänan ja tunnustan südamest kõik inimesi, kelle töö ja panus on aidanud sellel üritusel teoks saada. Samas mul on ka väga kahju, et ei saa ka ise teie ees seista, vaid pean edastama oma soovid siit Stenbocki majast videovahendusel. Tuhat vabandust! Suured sünnipäevad annavad meile alati hea võimaluse vaadata tagasi kogutud elutarkusele, korda saadetud tegudele ning mõelda ausalt ka senistele muredele. Seda kindlasti ka lõimumise alal. Ma usun, et teil on kahe päeva jooksul palju võimalusi jagada omavahel parimaid praktikaid, arutada parema integratsiooni jaoks olulisi küsimusi ning leida üheskoos neile lahendusi. Meie ühiskonnad kestavad ja arenevad ning meie inimesed elavad hästi just siis, kui need on sidusad ja ühtsed. See vajab aga palju tööd ja pingutusi. Kõigil meie inimestel sõltumata nende elukohast, juurtest, kultuuritaustast, emakeelest, vanusest või muudest teguritest peab olema meie ühiskondades võrdselt hea elada. Vajadusel peame ulatama nõrgematele käe ja tegema endas kõik, et ebavõrdsus väheneks ja lõhed tasanduksid. Ise äranis meie oma väikeses Eestis ei saa jätta kedagi maha. Soovin teile sisukat konverentsi ja asjalikke arutelusid.